Gottún, ítarar fúañti, Dil Mahmudor fúañti, ze manúiccún áçer, ze manúiccúne ham gorér, tarár mukóttun e hotá kénka bair noór. Thík asé, Arakan Rohingya Salvation Armyr amire muhtoromore gereftar goijjé, cómoccá nái. Proyozone añára ettefak óiyi, añárar Rohingya kemfor 12 lak manúic ólor zedúkkun sáttro asé, zedúkkun mosóitor imam ól asé, zedúkkun modorasar muhtemim ól asé, zedúkkun cágirid fuain asé, doura foijjonto, iín biyaggún Arakan Rohingya Salvation Army boniyóre, yaháttu aró oinno oinno gurúfor army boniyóre, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, Nobisor gurúfor báiyain, Arakan Rohingya Salvation gurúfor ARSAr báiyain, biyaggún cónik boni, sáttro ól, juwan ól, bura ól, mazí báiyain ól, añára proyozone janadde mal loiyóre Arkanor zobinot zaiyóre añára jihad gorí, zalem, terrorist, Mog bagir loiyóre zuddó gorí, rokto diyóre añárar dec añára azad gorí, Bangladecóttun, Bangladecór sohozugitar maiddóme, alem ulamar maiddóme, Bangladecór sorkaror maiddóme. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar deci ustad ókkol, mozlum musáfer bái bondú ól, Allah bekkúnore Arkanor zobinot zaiyóre janadde mal di ham goríbolla Allah monzur gorouk. Eçé ekkán vidiyo sóbi dóijji, zibá Arkanor zobinor uggúa Mog bagi, Mogor militari hókumor tabbe accíl. Ítararé duñronor fore zaiyóre Arkan Armyr tabbe boinné, zibár nam Dil Mahmud hoóri. Zibá asól lung foijjé dé éçe foijjonto fél goijjé hoór. Ziyól hánat mazé kessú Mog hotá cíkké dé, uggúa endilla mastor hoódde eriya. Zibár fisóne cóto cóto cíkkito duniyai akératoré siné dé endilla moloi ó mastor ó íbar fisóne fakkár. Arkanor zobinot endilla ohór ohór tabbe ól uiththíl. Mondu Busidong, Rasidongor mazé uiththíl. Kintu kúne ki hálot goijjíl dé onorá zanon. Aziya tarár mukóttun mitin gorér, ettefak gorér, añára decór ripaticón goríyum, e hotágan hoór. Ítarar mukóttun, ítarar fúañti, Dil Mahmudor fúañti, ze manúiccún áçer, ze manúiccúne ham gorér, tarár mukóttun e hotá kénka bair noór. Thík asé, Arakan Rohingya Salvation Armyr amire muhtoromore gereftar goijjé, cómoccá nái. Proyozone añára ettefak óiyi, añárar Rohingya kemfor 12 lak manúic ólor zedúkkun sáttro asé, zedúkkun mosóitor imam ól asé, zedúkkun modorasar muhtemim ól asé, zedúkkun cágirid fuain asé, doura foijjonto, iín biyaggún Arakan Rohingya Salvation Army boniyóre, yaháttu aró oinno oinno gurúfor army boniyóre, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, Nobisor gurúfor báiyain, Arakan Rohingya Salvation gurúfor ARSAr báiyain, biyaggún cónik boni, sáttro ól, juwan ól, bura ól, mazí báiyain ól, añára proyozone janadde mal loiyóre Arkanor zobinot zaiyóre añára jihad gorí, zalem, terrorist, Mog bagir loiyóre zuddó gorí, rokto diyóre añárar dec añára azad gorí, Bangladecóttun, Bangladecór sohozugitar maiddóme, alem ulamar maiddóme, Bangladecór sorkaror maiddóme añára ripaticón óiyum dé. Eén hoiyóre ekkán gúcona dé Dil Mahmudde di no farér. E Dil Mahmuddor fúañti zuúne muhaddes ól duñror, ze mufti ól duñror, ze muhtemim ól duñror, úne yó dé e gúconagán di no farér. Proyozone janadde mal loiyóre añára Rohingya kemfottún añárar dec añára cádin goijjúm dé eén hoiyóre Arkanor zobinot zaibolla tuáñrar galot mazé Allar laánot foijjé né, Allar gozob óiye né, tuáñra e foijjonto edún mitin gorón dé, edún manúic ólor mitin gorí goríyóre duñra-duñri gorón dé, Arkanor zobinot cónik tiyar goríbolla tuáñrar mukóttu hotágan neeler né? Kiyá? tuáñráre Allar laánot óiyoré, tuáñráttun Kuran ar hádisor hotá baáinor, tuáñrár uore gumráir mohór mari diyé de yíanor forisói giyé goi tuáñrár bútore. Tuáñra Dojjalor fisóne zendila niki ahéri zobanar mazé Dojjalor fisóne duñribó de hodún moloi asé, mastor asé, tuáñra Dojjalor onusári ókkol. Aziya sára pitibit musolman ólore marer, Indiyat marer, Siriyat marer, yárfore Pakistánot ó andolon soler, sára duniyat Afgan, Irak, Mosiniya, Sesiniya, Filistin, Kacmirot mazé marer. Bangladecót ó zalem ókkol, Buddhis, Mog ókkol roudot mazé lamiyóre andolon gorér. Aziya en thaimot mazé tuáñra fitna fossad goródde, tuáñrár uore Allar laánot óiye de yían buzá foribó. Tuáñrár uore Allar gozob foijjé de, tuáñrár uore gumráir mohór mari diyé de, Allaye yían buzá foribó, zará elómdar asé ítara. Tuáñrár mukóttu proyozone andolonor moiddóme dhaki, ekí abase dhak di muhaddes ókkol, mufti ókkol, añára beggún cónik boniyóre, añára rabar boniyóre, zendila niki bicconobi Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zendila senapotir daitto falon goijjé, senabahinir zuddór moidanor komandar golaiyóre zuddó goijjé, endila zuddór forisalok hísabe Dil Muhammod tui kiyá lami no faror? Muhaddesa ókkol, muhtemem ókkol, satro ókkol, mastor ókkol, tuáñra lami kiyá no faror? Tuáñrár uore Allar laánot noó niki? Kuranor báca noó niki? Kuranor mazé noó hoó niki? Kuranor mazé zeduggún niki jihador Kuran Corifor ayat nazil goijjé, Allaye héduggún nomazor hotá, kurbanir hotá, zohator hotá noó hoó. Yar siyé beci Kuran Corifor ayat jihador befare lamaiyé de noó né? Tuáñra niki musolman? Tuáñra niki mufti sáb ókkol? Tuáñra niki muhaddesa ókkol? Tuáñra niki muhtemem ókkol? Modorasar kunat, iskulor kunat holom loi thaik findi findiyóre duñródde, Arkanor zobin Moge bák gorí feler, zalem ókkole bák gorí feler, mosjid, modares, morakes ókkol ziín accíl iín dóngco gorí feler, Ludaingor modorasare, Ludaingor morkosore báñgiyóre nista nabud gorér. Aijjó foijjonto Rohingya kemfottú tuáñrar dalal ókkole Mog fagi ókkolore semet der, soil der, tel der, recon far goradde. Ó beakkol ókkol, tuáñrattú akkol nái. Tuáñrar akkol bóriyóre Yuhudi Kiristane Israile mutí diyé, hétolla tuáñrattún musolmani ham, musolmani kanun tuáñrattún mukóttu no neledde. Tuáñrar endilla muhaddesor honó dam nái, tuáñrar endilla mastoror honó dam nái. Allah taala duniyanore imandaror átot rakíbo hoiyé, ekzon imandar zodi baki táke de óile duniya kayem dayem rakíbo hoiyé, tuáñrar nan munafek ókkololla duniya yián raikké de noó, imandar ókkololla baki raikké de. Hétolla zeduggún báiyain ókkol social mediat asón, Rohingya 12-13 lak dece bidece zeçé asón, ze dhahait marhá zuún, Dojjalor onusári zuún, mastor ókkol, dhaktor ókkol, moloi kúaladde, mullagiri kúaladde uún ókkol asé, itarar hotá no fúni moidanor mazé zafai foribálla toiyar ói zon goi, Arkanor zobinor jihadolla toiyar ói zon goi. Amire muhtorome sólosso biyai no za, sólosso cíkka di no za, bagosso cíkka di, bagosso toiyar goríyore Arkanor zobinor mazé di giyé de. Añárar fuain suain dóri Arkanor zobin añárar, sára pitibir musolmanor, musolmane cácon kayem goríbo de, en hoiyóre niyot gorí Arkanor zobinor jihadolla zodi toiyar dóre, Allar rahámot, salamot, borkot nazil óiyore, summa incállah añára kamiyab óiyum. Etolla Arkanor zobinor jihadolla zano do, malo do, zodi no faredde Allar hañsé dua goró. Sára duniyar musolmanore Yuhudi Nasara ókkole protizogita cúru goijjé de musolman nisto nabud gorí felibálla, summa incállah Allah taala no faribó. Kamiyab Allar átot. 313 zon sáhabe zendilla niki 3000-or odíkore sosostro bahinire nisto nabud gorí felaiyé, Arkanor zobinor jihad incállah, incállah, summa incállah Allah taala kamiyab goríbo. Zeduggún báiyain ókkol asón, zanadde mal loi toiyar ói Arkanor zobinor jihadolla fostut ói, zetókkonor dhak de añárar murubbi ókkole etókkonor mazé zaibálla Allah beggúnore monzur gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.